Coba apa? Keluar apa? Batu? Batuk sing berdahak begitu toh, lama jadi dada rasa kayak sakit, terus sesak di dada, terus asam lambung. Rasa sing nyaman sekali. Rasa sing nyaman. Saat ini rasa sing nyaman sekali. Sing nyaman sekali. Oke. Akan mendiagnosa Ibu Anita yang mengalami gangguan batuk. Kita mendiagnosa menggunakan metode kinesiologi uji kekakuan otot. Jadi karena coba bikin tahan kuat, ini kuat, normal, tidak ada gangguan karena kita tidak mengecek penyakit. Sekarang kita mengecek gangguannya. Yang pertama batuk, tangan di dada, ini kuat. Nah ini pasien langsung lemah karena ada gangguan. Inilah metode kinesiologi. Lambung, perut. Ditahan, ini kuat. Oke. Jadi dari uji kekakuan otot saat ditekan di sini, ini kuat sekali. Tapi di area perut lambung pasien tidak mampu menahan karena lambung mengirimkan sinyal ketidakseimbangan, imbalance yang diteruskan oleh listrik dalam tubuh neuron ke otot-otot tangan. Demikian cara diagnosa menggunakan metode kinesiologi. Terus lagi, dagu tempel, naik. Mudah-mudahan batu-batu semua ada habis. Terus lagi. Lagi, naik leher. Oke. Istirahat. Di sana. Lagi. Sampai di pintu baru balik. Terus tangan tekan Jauh, langkah jauh. tangan tekan ke bawah. Ya, gitu. Langkah jauh. Loncat. Begitu. Balik. Loncat. Kiri. Ini. Kita. Mantap. Itu supaya pinggul kiri kita tekan ke atas. Sit up, angkat kaki. Dagu tempel, leher. Angkat. Tahan. Turun pelan-pelan. Turun pelan-pelan. Tadi dengan sendirinya gerak langkah hati untuk ke rumah Bang Kakak. Terapi yang awalnya batuknya Suka double begitu ya? suka maksudnya keseringan, sering batuk dan bikin dada sesak. Tapi setelah selesai terapi, alhamdulillah istirahat sekitar 15-20 menit, hidung yang tersumbat juga tidak terasa lagi. Kemudian volume batuknya mulai terasa sangat berkurang dan sesak di dada atau sesak pernapasan pun berkurang. Jadi memang betul-betul manjur, insya Allah akan balik lagi terapi yang kedua. Amin.